Guirald e Franceson, autant se volontavan, en tot ben, c'est-à-dire en tot onor s'aimavan. Totes dos del mème atge e mème condicion, entre eles de se prendre èra dejà question. Talament que lo bruch corrissiá pel vilatge que dens lo carnaval se fariá lo mariatge. Èra mème al grat de fòrça bravas gents, mès mancava un signet de la part dels parents. Lo paire de l'efant trobava la berquièra que portava la filha un bricon tròp laugièra. Lo paire de la filha, al contraire, disiá que, sivans son estat, tròp d'adòt i fasiá. Autant ne disiá l'oncle e la tanta e l'aïòla. Françon, que pel calquet val un mèstre d'escòla, quand sentís aprochar la fin del carnaval, ambe un èr picat se'n va trobar Guirald. De vos, i fasquèt, ieu soi desabusada, vese que sètz un traite, que m'avètz trompada. Agachatz per aquò se cal èstre coquin, se vantar de me prene e puèi me plantar aquí. Que vòs, respond Guirald, aja paciença encara, farem ambe lo temps ce que fasèm pas ara. Ai plan paur, ditz Françon, que vos fasètz lo fin. Mès ieu de tot estar vòle veire una fin. Copem palha e anem. Cresètz qu'en sens socita, de vos aparament avèm pas pro merita. La bòria qu'es pus richa, aquò's ce que vos cal. Jamai torne manjar, ditz alara Guirald, se per autre que tus mon cur jamai sopira. Qu'ieu quitèsse Françon per la bòria Isabèla? Ò non, la que prendrai, vòle qu'aja dos uèlhs, e los tieus, Françoneta. Arrèsta la bassiva que ièr de la vechèra bondí sur la franchiva, met-la dins ton tropèl per gatge de ma fe, e remetèm l'afaire al carnaval que ven. Françon, en entendent l'efèt de la promessa, va quèrre la bassiva e calma sa tendressa. L'autra annada comença ambe lo carnaval, mès res fa pas flechir lo paire de Guirald. Per bonur, çai venguèt un murmur de miliça que lo fa consentir malgré son avariça. La parentat s'assembla, tot es arrestat, tot l'argent de la dòt sus la taula es comptat. Lo notaire grifona una luenga escritura, cadun selon l'usatge estrena la futura. D'un còfre, lo parin fasquèt un present, e la grand prometrèt que quand seriá jasent, i transmetriá lo brèç ambe las menudalhas que gardava al pus aut dempuèi sa cochalha. Tot enfin per la nòça es dejà preparat. Tres setmanas après, ven lo jorn desirat. Paire, maire, parents, amics, en liurèia, totes acompanhan lo nòvis a la glèisa. Françon aviá sus pial torcegut entre el, Franceseta e Sudet totes bandats d'en el. Nautres, amb vantacion, teniam pro bona mina. Lo tambor a la tèsta ambe la chalamina e tot coma i fasquèm, fasiam petar lo pistolet e d'un pelhut pensut piflàvem al golet. Tornam virar casaca après la ceremonia, flairèm dejà de luènh lo fum d'un grand regal. Dins lo topin cofin la cloca ambe lo gal. De la coireta còi la mitat d'una feda. La tufa e lo garron de la bilha de seda. Un petaçal de lèuna, un cunh de cambajon, a l'aste se torneja un quartièr de moton. E de ris safranat, l'ola es tota ramplida. Agachatz amb aquò se fasquèrem la vida. N'avèm pas tant lo sien ni lo premier de l'an, quand mèstre se bailèt per tot nos regalant. Èrem 10 companhons conviats a la fèsta, que ne tombèrem ben quatre canons per tèsta. Las filhas, o cal dire, o prenián pus d'a pas, mès vesètz per aquò qu'an escopissiá pas. Quand agèrem ramplit jusqu'al gosièr la pança, per finir los onors nos metèrem en dança. Quand se fasquèt tardet, cadun se retirèt, e sol ambe Guirald Franceson demorèt.